Dobar dan želim svima i drago mi je da se vidimo na još jednoj epizodi na mom YouTube kanalu Nešto se sprema. Dobrodošli! Dragi moji, danas vas očekuje recept, još jedan po principu brzo, lagano i ukusno. I to će biti nešto kao hljeb. Jedno te isto testo, a mi ćemo da napraviti 3 različitih proizvoda. I ljepenice, i hljebne štapiće, i grickalice. Odmjerila sam 220 grama brašna i stavit ću evo ovoliko praška za pecivo. I isto toliko ću staviti soli. Dobro. I stavit ću 2 supine kašike ulja. Sve ćemo lijepo da promiješamo za sad. I stavit ćemo 1 supinu kašiku toplog, otopljenog maslca ili jako omekšalog maslca. I dodajem 100 grama vode, obične vode. I da zamjesimo testo. I kao i uvijek moramo da dobijemo mekano elastično testo koje se ne lijepe za ruke i za radnu površinu, znate već mene. Eto, dobili smo testo određene čvrstine, gustine, mjekoće, elastičnosti. I sad spakovat ćemo ga u kesu i da odstoji testo na sobnoj temperaturi jedno 15 minuta. Testo je odstajalo na sobnoj temperaturi 20 minuta, 15-20 minuta sasvim će biti dovoljno. Jedno ti isto testo. A šta ćemo od toga dobiti? Kako ćemo da se igramo sa takvim testom? Ajmo da pogledamo. Biće puno trikova. Da bi nama bilo lakše da se radi sa testom, ja ću da napravim kao malu kobasicu. Malko da rasteglim, ovako. I sad ću da podijelim na 3 dijela. 1, 2 i 3. Dok radimo sa prvom komadom testa, ostalo ću da stavim ispod celofana da se ne bi vjetrilo. Opet ćemo da napravimo kobasicu. Vidite, ne traže ovo testo da pobrašnjavite radnu površinu. I sad ćemo da podijelimo na ovakve komadiće i da rastanjimo. I sad ćemo da tanjimo jako tanko. Zašto? Vidjet ćete na kraju epizode. I sad ćemo da rastanjimo. Što tanje, to bolje. To je prva varijanta. Ajmo. Evo ovako tanko mi smo rastanjili naše testo. Dosta je tanko, 1 milimetar i pol. Sad je došao red do drugog komada testa. I isto ću da podijelim na 2. A sad ću da rastanim malo deblje. Na 5 mm debljine. Vidite kako sam dosta debelo. Za mene je to debelo. I tako sam rastanila drugu polovinu testa. I treći komad testa ja ću isto da rastanim dosta debelo. Kao prethodnu drugu turu. Ajmo da vidimo. Evo tako, sasvim je dovoljno. I pogledajte, jedno te isto testo, ali ja sam ga rastanila jako tanko, malo deblje, malo deblje. I to će biti 3 različitih proizvoda sa kojim opet možete da se igrate, zavisno od vašeg ukusa. Sad ćemo da vidimo. Od ovoga testa koji smo tanko rastanjili, ja ću da napravim domaće grickalice, koje poslije možete da pospije
pospite i sa krupnom soli ili sa šećerom u prahu. To su već varijante. I sad obratite vašu pažnju. Dok smo rastanjivali tijesto, ulje se ugrelo i sad će sve da ide za tren oka. Sad ćemo malo da ih okrenemo i pržimo sve do zlatno-žute boje. Eto, vidite kako sve brzo ide. I obavezno da stavljamo gotovi proizvode na salvet, da bi se odcedilo suvišnje ulje. A od ovih debelo razstanjenih kružića tijesta mi ćemo da napravimo kobajagi domaće lepinice, ali interesantnog izgleda. Ajmo da pogledamo. Ja ću da napravim ovako recke, malo da prorežem. I tako. Znate kako lijepo će da izgleda? Eto tako. I ide naše tijesto u ulje. I opet ćemo da pržimo do zlatno-brown boje. Eto kakva ljepotica nam je spala. I opet ćemo da stavimo na salvet. I posljednju turu testa koju smo rastanjili dosta debelo, ja ću da napravim kao hljebne štapiće. Ajmo da vidimo. Kao što sam rekla, jedno ti je isto testo, a dobili smo 3 različitih proizvoda. Stvarno različite. Pogledajte, ovo to što smo rastanjili jako tanko. I pogledajte kako je unutra. Vidite? Šuplina. Znate kako je hrskova? I kao što sam rekla, varijacije za igru. Možete da pospite sa šećerom u prahu, sa cimetom, izvolite. Opet to isto testo mi smo rastanjili malo deblje. Pogledamo kako je unutra. To je već hljebni štapić. Jedan predlog za varijaciju, za igranje. Kad budete rastanjivali testo, pospite radnu površinu sa susamom ili kimom po vašem ukusu. I od istog testa dobili smo 3. proizvod. Ja bih rekla to je kao domaće lepinje na brzaka i hljebne štapiće u komadu, u ansamblu. Vidite kako? Jako lijepo, ukusno. Narode, danas podijelila sam sa vama recept. Ovdje je samo 200 grama brašna. A dobili smo 3 proizvoda. I hljebne cevčice, i hljebne štapiće, i lepinje na brzaka u kućnim uslovima. Pola sata od početka do kraja maksimum. I jako je ukusno. Plus, ostaje vama mogućnost da se igrate. Da li to služite kao slatko ili da pospite sa šećerom u prahu, ili kad budete rastanjivali tijesto pospite radnu površinu sa susamom ili kuminom, kimom, po vašem izboru. Probajte, jako je lepo.